Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ ve viˉ nyi teˇ g'aˇ le, daꞈ kehˬ mvuhˇ shawˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˬ k'a teˇ maˬ le ha lehˬ dawˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo bon naꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ g'a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngeh chaweh awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ pawˆ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ leh shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ jaw k'ai-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ lawn lonˉ chi hk'e te leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peuˇ g'aw nyi k'ai tuˬ ve Liꞈ hpu taw lehˬ, 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ 10 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 6 te leh 11 hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui haiˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ sheˉ lai ve hk'e, ngaˬ hui maˇ g'a sheˉ lai tuˬ, chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ pon shaˍ tiꞈ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chaw hpehꞈ ve hk'e, nawˬ hui taˇ hpehꞈ piˇ. Liꞈ hpu hk'aw bvuhꞈ taˍ ve hk'e, chaw teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ caˇ ve dawˬ ve awˬ pon mui leh, leꞈ guiˇ tuˬ awˬ pon tu la ve yoˬ tehꞈ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve yoˬ. Ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ g'a te. Yawˇ hui oˇ hk'e te ve pa taw, teˇ nyi tiˉ awˬ hk'aw lo chaw 23,000 g'aˇ paˍ suh ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ Jawˇmawˇ G'uiˬsha htaꞈ lawˇ nyi ve yoˬ. Ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ g'a te. Yawˇ hui oˇ hk'e te ve pa taw, vuiˬ yawˇ hui htaꞈ te luˬ te sheˆ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aˇ ve awˬ hk'aw lo beu ve deˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ g'a te. Yawˇ hui oˇ hk'e te ve pa taw, te luˬ shehˍ hpaˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo g'a luˬ g'a sheˆ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, shu shaˍ tiꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hui awˬ hk'aw hpehꞈ la leh, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ yeˬ lehˬ huˉ chehˇ ve tehꞈ dawˇ ve k'o, yawˇ maˇ g'a paiˍ tuˬ shaˍ tiꞈ te cawˇ ve yoˬ. Teˇ geh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ pon G'uiˬsha laꞈ sheh k'aw chehˇ a leh bon lawˬ shaˍ. Mvuhˇ naw miˬguiˬ leh awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ te hpanˍ leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon jaˇ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui htaꞈ huˉ yeˬ tcuh laˇ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon jaˇ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui co ha leh nyi ma leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˇ daꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ ceh tiˉ, G'uiˬsha nawˬ te tcuh laˇ taˍ ve kanˉ htaꞈ te g'a leh, G'uiˬsha nawˬ gu taˍ laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ yanˇ chi ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nawˬ tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ te g'a leh, G'uiˬsha nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shiˍ leh, G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ gu peˬ gu pa laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve hk'e, G'uiˬsha nawˬ hpeuꞈ maˍ hpawˇ maˍ leh yaꞈ k'aw shehˍ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chiˇ aꞈ bon lawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ leh shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ teh taˍ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, le miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo teˇ kaˬ le le kaꞈ hpehꞈ la chehˇ ve yoˬ, gaˬ la chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ oˇ ve nawˬ leh ngaˬ maˇ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, le, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ leh shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve yoˬ. Luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha maˇ haˍ-oˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ leh shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui haˍ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh shaˍ tiꞈ te puiˉ tuˬ awˬ pon, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le le hk'a geh ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Jawˇmawˇ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve yawˇ ve chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le, teˇ co e peuˬ teˇ caˉ taˍ leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ aꞈ cuˇ leh maˍ piˇ shawˉ piˇ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, awˉ lawˉ lehˬ tawˇ hkawˇ aꞈ cuˇ leh maˍ piˇ shawˉ piˇ taˍ ve yoˬ. Shaˍ tiꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh shaˍ tiꞈ te maˇ g'a. Chi htaꞈ pa taw leh luˬ ve sheˆ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha chi shaˍ tiꞈ piˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraꞈ venˇ chaꞈ chiˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha aˬ miˍ tuˉ baˬ tuˬ awˬ pon dawˇ cheˆ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ mvuhˇ naw ma aˬ miˍ maꞈ shiˉ ce la leh aˬ miˍ tuˉ baˬ ve yoˬ ve oˇ ve nyi ve htaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ pui ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ te leh jaw k'ai g'a chehˇ ve Lawˇtaˍ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ miˇ ma chi awˬ hk'e leh chaꞈ chiˆ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve awˬ ti lo le, maˇ hpehˇ baˬ gaˇ ve nyi ma cawˬ ve, teˇ hkui teˇ hkeh chiˇ nyi a ve le. Awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ teˇ hkui teˇ hkeh nyi hk'aˇ maˇ suh leh teˇ hkui teˇ hkeh k'awꞈ hpfuhˆ nyi chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw leh luˬ ve sheˆ ve yawˇ awˬ hk'oˆ lo g'a gaˬ la taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, G'uiˬsha chaꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ law k'o, hk'awꞈ nawˉ taˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi loˬ. Nawˬ teˇ pawˆ baˬ taˉ peuˬ ve yoˬ law k'o le, hk'a peu-eˬ baˬ taˉ loˬ. Hk'awꞈ nawˉ taˇ k'awꞈ hpfuhˆ nyi loˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ cawˬ chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ tehꞈ shiˍ leh teˇ pawˆ g'awˆ baˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh leh teˇ pawˆ la ce htoˇ hk'aw ca k'awꞈ g'awˆ hpfuhˆ nyi ve le. Chi hk'e teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ ve yoˬ law k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha maˇ ponˬ laˇ g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ to chi awˬ hk'e leh chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ baˬ taˉ g'a ve htaꞈ pa taw yoˬ. Lawˇtaˍ ve awˬ miˇ ma chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve awˬ ti, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ biˇ taˍ ve awˬ ti htaꞈ sheˉ lai ve le. Oˇ ve htaꞈ baˬ maˇ taˍ ve, chi htaꞈ pa taw oˇ ve htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ nyi taˍ ve, teˇ hkui teˇ hkeh chiˇ nyi taˍ ve, chi htaꞈ pa taw leh yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ leh yawˇ ve yaˇ miˇ teˇ hpaˍ g'a ponˬ k'ai k'o htawˇ kaꞈ, awˬ leh meuˇ yawˇ cawˬ hk'e leh luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ to aˉ lehꞈ hkuiˉ daw hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ hkui teˇ hkui tawˇ pa te leh tehˆ maˍ laˇ ve, Nawˬ hui awˬ hk'e leh miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh tehˆ maˍ laˇ taˍ ve. Miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ hpehꞈ a ve law k'o, shu awˬ pon awˬ g'euˆ hpehꞈ leh, shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ leh le, luˬ k'ai sheˆ k'ai puiˉ ve shaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ aˉ lehꞈ chi ve awˬ hk'e leh haꞈ shaˉ piˇ g'a ve le. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ hk'e leh shu ve co ha luˬ k'ai sheˆ k'ai tuˬ te chehˇ ve htaꞈ kaꞈ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ k'ai tuˬ awˬ pon, aˉ lehꞈ tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh haꞈ shaˉ piˇ tuˬ, yaꞈ k'aw beˆ maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ to cawˬ aˉ lehꞈ maˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ law k'o, aˉ lehꞈ hkuiˉ daw hpehꞈ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ k'awꞈ cawˬ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ ce la ve chaw aˬ miˍ leh maꞈ shiˉ g'uiˬ ce la ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Lawˇtaˍ ve awˬ miˇ ma cawˬ aˬ htoꞈ ma pa taw aˉ lehꞈ hkuiˉ daw g'a k'awꞈ hpehꞈ ve le. Miˬguiˬ ve aˉ lehꞈ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh shu awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ tehꞈ k'oˆ a ve. Chi htaꞈ pa taw leh, Lawˇtaˍ ve awˬ miˇ ma cawˬ hk'e leh aˉ lehꞈ hkuiˉ daw hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ sheˉ lai ve, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ sheˉ lai ve, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ sheˉ lai ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ awˬ leh meuˇ k'o g'a luˬ g'a sheˆ la ve k'oˆ leh, Lawˇtaˍ ve awˬ miˇ ma aˉ lehꞈ hkuiˉ daw lonˉ te teh a ve htaꞈ nyi a leh, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ chehˇ taˍ ve awˬ ti lo htawˇ kaꞈ le, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ maˇ gaˬ la puiˉ tehꞈ nawˬ taˇ ca dawˇ. Luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ mehˆ teˇ mehˆ tiˉ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ ve ceˇ. Yaꞈ nyi shu mvuhˇmiˬ awˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ a nyi a leh nawˬ ha lehˬ chehˇ ve, miˬguiˬ taˇ peˬ awˬ haˉ chaw haˉ paˆ te ve chaꞈ chiˆ ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ceh tiˉ nawˬ te k'ai chehˇ ve laˇ. Shu mvuhˇmiˬ awˬ ceh gaˬ la leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ maˇ gaˬ la tehꞈ nawˬ dawˇ leh le, nawˬ shaˍ tiꞈ maˇ te te hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Nawˬ oˇ hk'e te chehˇ ve yoˬ law k'o, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh mehˆ teˇ mehˆ tiˉ awˬ hk'aw lo nawˬ ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ la puiˉ ve yoˬ. Awˬ tehˬ tehˬ k'o, Sawˉdonˍ leh Gawˇmawˇraꞈ venˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, miˬ chaˇ hk'oˆ lo te leh laˬ ve kaꞈ maˇ heˆ aˬ le. Chaw yaˇ ca te luˬ ca te sheˆ la ve kaꞈ maˇ heˆ aˬ. Hk'aw lo laˬ ve law le k'o, mvuhˇ hpe hk'oˆ ce la ve. Yaꞈ nyi nawˬ chehˇ taˍ ve mvuhˇ hpe hk'oˆ lo kaꞈ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ ce la puiˉ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Chi htaꞈ pa taw, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai-oˆ, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ jaw k'ai-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ, yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai la ve htaꞈ hkiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ luˬ k'ai sheˆ k'ai la ve htaꞈ hkiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ k'o htawˇ, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ to ceh tiˉ k'awꞈ te luˬ k'awꞈ te sheˆ piˇ chehˇ ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ nawˬ nyi, aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh yawˇ ve hkawˇ htaꞈ maˇ na. Yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh yawˇ htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ ve, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh le, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ k'awꞈ pui ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ k'awꞈ pui ve, chi hk'e k'awꞈ te k'ai ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ ceh tiˉ k'awꞈ te luˬ k'awꞈ te sheˆ piˇ taˍ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ g'a ve. G'uiˬsha awˬ tehˬ awˬ na haꞈ shaˉ laˇ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma pa taw g'a luˬ g'a sheˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai-oˆ tehꞈ k'oˆ ve a shaˍ tiꞈ maˇ te ve pa taw, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai-oˆ tehꞈ k'oˆ ve a shaˍ tiꞈ maˇ te ve pa taw, miˬguiˬ taˇ peꞈ awˬ sheˉ lai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai-oˆ tehꞈ k'oˆ ve a shaˍ tiꞈ maˇ te ve pa taw yoˬ. Yaꞈ nyi India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ le, Covid a naˬ htaꞈ pa taw leh chaw suh k'ai shoˉ k'ai taˍ ve chaw maˇ jaˇ. Awˬ meuꞈ awˬ shehˉ ceh tiˉ maˇ heˆ-oˬ. Chi hk'e hpehꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, India mvuhˇmiˬ awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh le, hk'aˬ hk'e te le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui g'a peuˬ g'a va chehˇ ve, yawˇ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ geh yawˇ hui bon lawˬ ve g'a peuˬ g'a va ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yawˇ hui ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, a naˬ lonˉ chi ve htaꞈ yawˇ hui htaꞈ maˇ yuˬ poˬ piˇ g'a ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve yawˇ hui ve shaˉ hoꞈ yawˇ hui ve g'uiˬsha chi teˇ hpaˍ chi yawˇ hui htaꞈ ga laˇ maˇ g'a-o lawˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ le, taˆ leh yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo baˬ ve le, yawˇ hui yehˬ hk'aw teh-a ve maˇ k'oˆ, yawˇ hui bon yehˬ hk'aw teh-a ve maˇ k'oˆ, shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ taˆ leh iˉ kaˆ hk'aw suh baˬ keu ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ le, Covid a naˬ htaꞈ pa taw leh chaw laiˉ g'aˇ g'a suh ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ k'o, mvuhˇ yeˬ mvuhˇ hk'aw lonˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ gaˬ la ve htaꞈ pa taw leh, yehˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ, suh ve iˉ kaˆ teˇ hpaˍ uiˍ taˆ la ve htaꞈ pa taw chaw laiˉ g'aˇ g'a tuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Naˬ beuˬ hk'oˆ neˇ shaˍ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ le, Covid a naˬ htaꞈ pa taw leh chaw laiˉ g'aˇ suh chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, chaw laiˉ ha g'aˇ laiˉ hinˉ g'aˇ suh chehˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ haw lonˉ k'awꞈ la ve htaꞈ pa taw yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ meuˆ baˬ ve le, laiˉ ceuˬ g'a tuˬ g'a hkanˍ chehˇ ve, luˬ ve sheˆ ve yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo g'a gaˬ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ shu htaˇ G'uiˬsha k'oˆ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ le, luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve, shu mawˇ shu jeˬ htaꞈ sheˉ lai ve shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai-oˆ k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ shaˍ tiꞈ maˇ te g'a ve htaꞈ pa taw yoˬ. Maˇ jaw k'ai g'a ve htaꞈ pa taw yoˬ. India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'e leh, G'uiˬsha maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve. Awˬ tehˬ tehˬ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ law k'o awˬ hk'e leh a le, gawˬ lehˬ g'a chehˇ cawˇ ve naˉ. Awˬ lawn k'o, uˉ peunˍ haꞈ shaˉ paˍ maˇ laˇ k'o gawˬ lehˬ g'a chehˇ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ law, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha maˇ jaˇ ve awˬ ti lo luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha kaꞈ awˬ hiˉ hpaˇ awˬ meunˍ hpaˆ cawˬ ve ceˇ. A ma G'uiˬsha le k'oˆ k'o, shaˉ hoꞈ le. Shaˉ hoꞈ oˉ k'oˍ pui ve, a lawꞈ lawꞈ ve, awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mawˬ k'o kaꞈ oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha shawˍ ve le. Nuˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ a lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ mawˬ k'o, G'uiˬsha shawˍ ve oˉ k'oˍ pui ve, yawˇ hui ve chehˇ kuiˬ hk'aw lo iˉ ve, yawˇ ve zuhꞈ hpu awˬ zuhꞈ tcuh ve, chi hk'e teˇ hpaˍ te ve. Hk'e k'o, G'uiˬsha maˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi ve a, nawˬ leh ngaˬ maˇ chaw yaˇ nyi mawˬ hk'aˇ law k'o hk'e leh gawˬ lehˬ g'a chehˇ cawˇ ve naˉ, G'uiˬsha maˇ jaˇ k'o haꞈ shaˉ paˍ maˇ jaˇ ve law. Yaꞈ hk'aˇ chi hk'e maˇ heˆ. G'uiˬsha maˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ te leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ peuˬ ve yoˬ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ na leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ taˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh yawˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ g'aꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ lawˬ ve. Awˬ kaˍ awˬ nu ve hkawˇ htaꞈ na leh awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'aˇ suh k'ai tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh le, aˬ htoꞈ ma k'oˆ puiˉ le tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ te gaˇ hk'e te ve, nawˬ hui geh ngaˬ maˇ lawˬ k'oˆ ve le. Ngaˬ ve caˇ tuˬ htaꞈ ngaˬ caˇ ve, ngaˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ yehˇ ve, ngaˬ yehˇ gaˇ hk'e ngaˬ yehˇ ve tehꞈ k'oˆ ve. A shu yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ leh tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve, a shu yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ leh haˉ chaw haˉ paˆ te ve, a shu yawˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ cuˇ leh miˬguiˬ tanˇ peuˬ awˬ hk'aˇ suh te k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ tiˉ k'o nawˬ ve hpu shi mawˇ jeˬ yoˬ. Nawˬ aꞈ lo saˍ laꞈ hui piˇ laˇ ve kaꞈ maˇ heˆ aˬ. Nawˬ aꞈ lo ngaˬ hui piˇ laˇ ve kaꞈ maˇ heˆ aˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ aꞈ lo shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, nawˬ ve co ha maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ k'ai tuˬ, nawˬ ve awˬ to maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ k'ai tuˬ awˬ pon shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ ve co ha Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ sheˆ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ ve, nawˬ ve awˬ to aꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ sheˆ leh vuiˬ hk'awꞈ taˍ peuˬ ve aꞈ pa taw leh, nawˬ ve co ha maˇ k'oˆ, nawˬ ve awˬ to maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mawˇ hpehꞈ peuˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mawˇ hpehꞈ peuˬ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mawˇ htaꞈ maˇ g'a te luˬ te sheˆ tuˬ awˬ pon le, shaˍ tiꞈ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu chi awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ hpaˍ haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve yoˬ. Ngaˬ hui oˇ hk'e maˇ g'a te. Yawˇ hui oˇ hk'e te ve pa taw, teˇ nyi tiˉ awˬ hk'aw lo chaw 23,000 g'aˇ paˍ suh ve yoˬ. Hk'e k'o, yawˇ hui chi awˬ hk'e leh chaꞈ chiˆ ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te ve pa taw, teˇ nyi tiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ le, suh ve awˬ ceuˬ 23,000 g'aˇ gaˬ la ve tehꞈ k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, yawˇ hui ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve aꞈ pa taw, yawˇ hui te ve awˬ teꞈ chiˉ maˇ heˆ aˬ. Yawˇ hui aꞈ G'uiˬsha laꞈ haˉ laꞈ tcuhˍ suhˉ maˇ jeˬ sheˍ ve aꞈ pa taw, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nawˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ peuˬ, nawˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ peuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ peuˬ ve aꞈ pa taw, nawˬ chi awˬ hk'e leh chaꞈ chiˆ ve aꞈ te ve, maˇ daꞈ ve aꞈ te ve yoˬ law k'o, nawˬ aꞈ lehˬ G'uiˬsha jawꞈ a laˇ ve yoˬ. Aˬ ma pa taw G'uiˬsha jawꞈ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ haꞈ jaˇ ve aꞈ pa taw jawꞈ ve, yawˇ nyi bawˬ jaˇ leh, yawˇ beuꞈ jaˇ leh jawꞈ ve kaꞈ maˇ heˆ aˬ. Yawˇ haꞈ jaˇ ve aꞈ pa taw leh yawˇ jawꞈ ve. Yaꞈ nyi hehˆ paˍ miˇ awˬ hk'aw lo Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, hehˆ paˍ tiˇ pehˍ ve, hehˆ paˍ dawˆ loˍ ve k'oˆ ve aꞈ g'a kaˇ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, hehˆ paˍ chi awˬ hk'e leh yawˇ haꞈ ve aꞈ pa taw yawˇ heuˆ a ve, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ yawˇ piˇ ve aꞈ pa taw yawˇ heuˆ a ve naˉ, yawˇ heuˆ a ve yawˇ ve awˬ miˇ ma chi awˬ hk'e leh awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ dawˇ cawˇ leh, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ htaꞈ k'awꞈ heuˆ k'ai ve, haˉ chawˇ te k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ nyi ma naˬ ve, yawˇ beuꞈ ve. A ma pa taw yawˇ beuꞈ ve le? Yawˇ heuˆ aˍ ve law. Yawˇ heuˆ aˍ ve, yawˇ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ ve, yawˇ ve awˬ miˇ ma hpehꞈ aˍ ve naˉ neˬ, yawˇ heuˆ aˍ ve chi hk'e ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ dawˇ cawˇ leh, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ haˉ chawˇ k'awꞈ te k'ai leh, awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ k'awꞈ heuˆ k'ai laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ beuꞈ ve naˉ, yawˇ nyi ma naˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ dawˆ loˍ ve. Chi htaꞈ pa taw leh meuˇ yawˇ tiˇ kaꞈ tiˇ pehˍ ve le. Tiˇ pehˍ la ve yoˬ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha awˬ to kaꞈ tiˇ pehˍ taˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw teˇ g'aˇ, yawˇ ve chaw hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ hk'e leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ k'awꞈ pui k'ai ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ k'awꞈ pui k'ai ve htaꞈ pa taw leh le, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ yawˇ hui awˬ hk'oˆ lo gaˬ la ve tehꞈ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ k'o, ka tiꞈ maˇ yeˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. Ka tiꞈ maˇ yeˬ ve htaꞈ pa taw. Yaꞈ nyi miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo, miˬguiˬ laiˉ peˆ awˬ hk'aw lo, laiˉ miˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, Covid a naˬ chi ve cawˬ gaˬ la chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le, G'uiˬsha uˉ peunˍ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hawˉ lo g'a chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh g'a ponˬ ve. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a ponˬ chehˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ g'a ponˬ chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yaꞈ nyi maˇ awˬ ve le, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve chaꞈ chiˆ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'e leh, a naˬ chi teˇ hpaˍ cuˇ leh leuˉ leh te luˬ te sheˆ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi Aˍmeˍriˆkaˍ kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chi kaꞈ chaꞈ chiˆ jaˇ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve chi hk'e hpawˇ gaˬ k'o le, yawˇ hui cawˬ hk'e leh te gaˇ ve hk'e te tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve lo lo laˇ laˇ le. Yawˇ hui G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ law k'o kaꞈ, yawˇ hui yonˍ gaˇ hk'e yonˍ hpehꞈ ve, yawˇ aˉ yonˍ gaˇ kaꞈ aˉ yonˍ g'a hpehꞈ ve le. Oˉ k'oˍ pui gaˇ pui, aˉ pui gaˇ kaꞈ hpehꞈ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui yehˬ k'a awˬ lawn hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ law k'o kaꞈ le, hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ heuˆ daꞈ gaˇ g'a hpehꞈ ve shu k'oˆ aˉ hpehꞈ, yaˇ miˇ chaw yaˇ miˇ heuˆ daꞈ gaˇ g'a hpehꞈ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ teꞈ chiˉ k'oˆ aˉ hpehꞈ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve. Chi hk'e ve g'uiˬ liˇ shaˉ liˇ kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ maˇ cawˬ ve, chaꞈ chiˆ jaˇ ve, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'e leh, luˬ tuˬ sheˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ponˬ ve htaꞈ g'a ve chaw i jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, chaꞈ chiˆ ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ law k'o kaꞈ, yawˇ hui oˉ k'oˍ pui gaˇ hk'e pui ve, maˇ pui gaˇ awˬ maˇ pui ve, yawˇ hui oˉ k'oˍ pui gaˇ ve yoˬ law k'o le, hpuiˇ ma k'o teˇ hkeh a hpeh tiꞈ a leh oˉ k'oˍ pui gaˇ kaꞈ, yawˇ hui a loˍ a ceh tiˉ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ponˬ maˇ g'a ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. India mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve cawˬ hk'e leh le, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ g'a hk'a biˇ cawˬ ve. Hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ tiˉ kaꞈ le, awˬ miˇ ma shehˆ awˇ g'aˇ heuˆ tuˬ a hkaw-anˬ cawˬ ve. Leuˉ leh, yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ law k'o le, yawˇ hui bon maˍ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, awˬ miˇ ma kaꞈ shehˆ awˇ g'aˇ heuˆ ve oˇ hk'e le ve a hkaw-anˬ cawˬ ve. Hk'e k'o, chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui g'a paˇ k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ maˇ g'a ve law tehꞈ taˇ ca k'oˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ maˇ g'a ve maˇ heˆ, ponˬ laˇ maˇ g'a ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ to chi awˬ hk'e leh chaꞈ chiˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ jaw k'ai g'a ve k'oˆ ve htaꞈ, a shu yawˇ awˬ to yawˇ na g'a tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ g'a ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ gaˬ la htawˇ, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ oˇ ve ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, luˬ ve sheˆ ve ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ g'a gaˬ la tuˬ awˬ pon le, chaꞈ chiˆ ve le, miˬguiˬ taˇ peuˬ awˬ sheˉ lai ve, haˉ chawˇ haˉ paˆ te ve, shaˉ hoꞈ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ jaw k'ai-oˬ tehꞈ k'oˆ leh le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh chi hk'e ngeh chaw awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ lo hto kaꞈ caˉ leh Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ piˇ-oˆ. Aˬmenˍ. Co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ awˬ caˆ maˇ chehˇ leh, uˉ peunˍ haꞈ shaˉ g'awˬ sheˍ k'ai laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ daꞈ kehˬ mvuhˇ shawˉ awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ piˇ laˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ awˬ pon bon jaˇ. G'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw na heuˆ na g'a leh tawˇ hkawˇ hk'aw ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a ve, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ peˬ pa g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ laiˉ g'aˇ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha nawˬ bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Paˍ-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ve tawˇ hkawˇ awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htawˇ kaꞈ, yawˇ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw peˬ pa g'a tuˬ G'uiˬsha nawˬ uˉ peunˍ a shaˉ g'uˬ sheˍ bon naꞈ ga piˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ naˍ liꞈ tawˇ hkawˇ awˬ to nyi ma cawˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh chaꞈ bon lawˬ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.